Ekiunga chinsebere togochaka nengana yo gwichania korwa ase bunge ya babasi na mono ime ye wodi ya Sameta Bukwerero asomo sayo yo manyara kabaga gosiria ogumbugae magiga yo gosaganwa na goitwa na abantu ababwatekeria negetindi kubatekana no gokagerwa huna nigaro mwibi wechiombe kolengana na kirori abanya kabagosanga na getembe nigabanya kabagotabuna nigo umukagerwa yo atoka kale ne chiombe chikagere koibwa kuru chinsemo je keumbu ime ye bunge ya Nyaribari chache Murikito Daniel Ntiri nigaikasa yona gotwarganira robot lokobwatia ebikole byoboibi wetuko nigo berekanire comment kana na munasa matuka bwangwiga no muweka no muyane chiombe chiga chigotebekana kuibwa kurwa sekenyero kiario ndonga ime ya keumbu botuko bugokira rero yachigotoka asensemo ya bobasi ime ya county ya Kisii korengana no mwenyene umusae Dickson Orare wikachinsa isano cha botuko chiombe bado nao chalinga sobweri anigacha komanya igoro yuwe wega chinga kyaboka goche gukama chiombe cyane cyasirete kuru botuko bogoche gukira wana mambi wika saa 5 cha botuko no chiale achibuka wana mambi na nyaranchiyo naenda ke umunali keopi nata ino mugampeni oboka anata unga chatukiri Nyambunde embwa akale ko muntu nakura lindega antoke ngombe yatoka gochenjire ya Nyambunda kubatekana nayo omosa oyiga otaramanyekana wemyeka yegatwa nigo emambia yelituko lya lero asusurwa gwika gosiri bugemo bwaye kubatekana ne chingoma chibyoge korwa sabamenyi abo balenge no burobo nene siri tuko lya lero mambia abantu babo kabali koni amabera iga mabera ngoni barasepara abanyoro umuntu okorukuru muina ne chiombe ibere ekero batema kumubori nga yokoru tachietigo iraneri biya wanza gutama ekero anza gutama abantu bakura ekero bakura abantu bacha bange ekero bamuminyokia omoiso bone ekero bari komochi muna bagototebi tanyare tigokwana nga nere ningo nande nga yare koire chiombe nabo abantu abwe ekero batwara no burure atari gokwana nari banza bamwaka magena bamuita bateba ebikole by'obwibi betu byetirwe ne chingaki ase chingaki chicho boigo abasae basigetwa gukora emirimo na koragira kurwa se bigeri byabo ase kenyureke gyeito twakurye myaka gosenere nganga myaka 30 tutana kugo bokurumyobo nange bono iga ntwa bagaka twagoti twashike yangwambe ni twarontagete nange cyake ko bokibo tuko neto ko bwati cyambe cyebirukya ntotageti nyatwakanye kirabona bagaka ketwagotiriga twatebye na aba no buja twakogota ona nje ko cyaka kugo tuko na kuyikyano abangina bakakura ndotige irikende no nyamatoke mugundu oboibi boichire kerasi basaya babake bamindo oncholelia tigatwende mugundu tuliyango ebitoki byaito bikorwesa magoka ya umwana okurukuma mulo oyiboye buronge ne kinguru cyane yasaka mwameso ne kinguru yanda mugondo onyatori kimugondo kale kwande se yumina kwa bya sotari litukejo ko bwago kuruma erende nande sikomba tikasera kadi yakona kutusumbwa mubero ni gurusi wa sensemeyo n'abanyimbo begetaseni geitumbe go ikase nkendo ase chiombe cyo cyakobwa nabo bisa babanyimbo wikase getaseni yakenyerere ekegotoka ime yeitumbe ase bunge abo basi asobozi bwa Nyasaye ni makosa na asobozi ichikoriense na tena ni makosa nkurubadirigeta seni kyagatembe litrene ngurku Daniel Ntiri